Shalom Amandang nang jala tapak Yon. Horas madihita saluhutna naro di gerejaon manang pe tamandohoti parpunguan sadarion cara live streaming di Bagas Nabe. Waeng matongon pesta parningotan di hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tuban wagijang dina tarhisat ibana ida akka siseanna tuban wagijang lau mulak tuha sangaponna yan jala paradehon inganan hot di akana porsea di ibana di harajaon ni debata. Topik ni parpunguata sadarion gabe sitindangi ni Kristus tu sandok portibion na pangingoton kita saluhutna na adong di ulauta saleling di portibion manghatidakon Kristus nong hehe jalan nong mulak tuban wagijang jalan narodo ibana muse lau mangalap na porseai asabo anonna pangoluan na porsea agabe saluhut portibion gabe porsea di Yesus Kristus atong tapuji matuhata marende kita sian buku ende nomor 57 ayat sadaro di ayat tolu laos jongjong mahit. Thank you.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nunga didok Jahoba mandok Tuhaku, hudul maho disyamukon, pai mahubaen akamusum si dege-degean ni patmu, aronggoman bangsom rosian lomoni di ari parporangammu, parpahean habadiaon, tongon nambur sian apuan ni andos torang rodo tuho parangammu akan nau poso, nunga pola maruari Jahoba, jaladang tagamon sol-solan na rohana, sai hodo malimro di saleleng-leleng na, pangihuton horong ni si Melkisedek, sai patibul madirim, alede bata, tu atas ni langit hamuliamu tu sandok tanoon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus anak ni tumip buli, naong manaik tu banua gijang jala hudul tu siamun ni debata, sesuru maton di porbadia tu rohanami, asa ibana toktong mengajari rohanami, lehon tu hami parhalado na burju tu hatam, pargogoi manasida, asa toktong diradoti nasida ulaon na, jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk ni si bolisi, asa tung rarat harajaumu di hasianganon, paima sude musum peak ditoru ni patmu, sai pamonang mahami saluhutna, manaluhon dosa dohot hamatean, marhite-hiteho, ai hodo na mangolu dohot na manggonggomi, rap dohot amai dohot tondi porbadia. Amen. Tapuji Tuhata, marhite bukede nomor 33 ayat sada dohot. Patik ni debata dihita di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tuban wagijang sadarion imasian Markus sada ayat ninna do nunga dapot tikina
nunga songgop harajaon ni debata, au bahamu marohamuna, jala haporsiai hamuma barita na uli. Tong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hubar tu patikni. Puji Tuhan ta, Ede nomor 100, ayat onom, longjong mahita di ayat. Martangi yang mahita, le Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, ho do debata pargogo naso hatu dosan, topa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Pertama si tutu dohona uhum hami alani dosa nami i, alai natar sol bagi dohami nuaeng alani i. Di tanah. Ese sama dosa nami saluhutna, jala suru maton di porbadia turohan nami be, asa tarbaen hami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhangoluan na sora suda, na pinar bagam di akan porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabege ma baga ni debata taringot tu hasasaan ni dosata, tongonondo, ata ni Jehovah, unang ho mabiar, ay au do siluluhon ho, nunga pola hujau guarmu, au na punah ho, hasangapan ma di debata na digidang. Puji Tuhata, di tebuk ende nomor 100 itu ayat sada dohot.
Tuhani debata epistel di pesta parningotan Ari hana naik ni Tuhan Yesus banua gijang sadarion ima tarsurat di Pesalmen 68 ayat 8 rodi ayat 10 tajahama marsori-sorin ale debata uju di uluhon ho bangsom uju mangalak kaho di bagasan halongonani udan lomoni roha do pangusehon ho ale debata jala di pargogoi ho do parjabaramu naheali partikting ma Tuhani jadi torop situtu ma aka buru-buru sibuan barita nauli molo mangulon hamu di holang-holang ni aka parduaan marsinodang do hamu songon habung ni darapati nani lapis dohot perak jala marsere nagorsing do hole nasida dolok ni debata do dolok basan gok akka pucu do dolok basani ribu-ribu do hureta ni debata tonga-tonga nasida do Tuhani kira sinai di bagasan habadiaon ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalan naum peo amin puji Tuhata mari tebede nomor 154 ayat sada dohot jongjong mahita di ayat tol Taha tidakon mahapor seau tai tongon nahina tidakon ni dongata sahapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea kata jahuba ido yang mapargogo nasoha todos satu muka langit dohotano au porsea kata jahuba nasasad mari tumbuhon si Maria dabean satu dos bumi halak nulu dot nama au porsea ya
Dalam adong sadahuria nabadia, dia atau dan akan nabadia, oh dia sayang dosa, oh dia tai namando, pulak mangu, dohot dihanguluan nasok. Amin. Bagaimana Qur'an sian apostol.